Malawi Today. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Anthu omwe apindule ndi ndondomeko ya boma yogawa chakudya awalangiza kuti aziwulula za mchitidwe wa chinyengo omwe ungakhudze ntchitoyi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr Jane Ansah wanena izi pomwe amakhazikitsa ndondomeko yogawira chakudya anthu omwe akusowekera chakudya m'boma la Lilongwe ndi Mchinji kuyambira mwezi wa October mpaka March chaka chamawa. Dr Ansah achenjeza onse akulandira thandizoli kuti akapezeka akugulitsa katundu yomwe akulandirayo adzamangidwa. Zambiri mulipotili. Kukhazikitsidwa kwa ntchito yogawa chakudya m'boma la Ntcheu ndi mbali imodzi yofikira anthu ovutikitsitsa ndi chakudya, makamaka amene akhuzidwa kwambiri kamba ka mavuto ang'amba, madzi osefukira kapena kukwera mitengo kwa katundu pa msika. Wachiwiri woyamba kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi Justice Dr Jane Ansah wati ndondomeko yopereka chakudyayi ithandizira kuchepetsa vuto la chakudya mdziko muno. Paja tidamva a president athu ananena kuti salola kuti munthu wina afe ndi njala, ndiye pali maanja ambiri Malawi monse muno ofika okwanira kupitirira 4 miliyoni anthu amene ali pa chiopsezo chosowa chakudya. Ndi chifukwa chake lero tabwera kuno kudzapereka kwa anthu amene ali pa chiopsezopo kuti alandire chakudya. Chakudya ichi alandira kuchokera pano mpaka mwezi wa Marichi. Ndipo mmodzi mwa anthu opindula ndi ndondomekoyi, a Fignes Machira, wayamikira boma kamba ka ntchitoyi ponena kuti ithandiza anthu omwe sangakwanitse kupeza chakudya paokha. Ntchito yogawa chakudya imeneyi itithandiza kuti ithandizire monga ine ndimalera ana amasiye, palibe thandizo lene limene ndimalandira. Anzanga amalandira mtukula, koma ine ndimapita kukaita ganyu kukalimitsa ndalama kumalipira ana sukulu. Ndiye ndimapasa adzukulu, mayi wawo palibe, ndiye ndimalipira sukulu yanawo. Boma la Ntcheu ndi limodzi mwa maboma 6 omwe apindula ndi ntchito yogawa chakudya mwa maboma 28 komwe boma likuyenera kugawa chakudya makamaka kwa anthu ovutikitsitsa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Martha Mzomera Ngwira wapempha anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo kuti adzigwiritsa bwino ntchito ndalamazi yomwe akulandira ndi cholinga choti ithandizire kusintha miyoyo yawo. A Ngwira anena izi mdera la mfumu yayikulu Chiwere m'boma la Dowa pomwe amayendera ntchito yolemba mayina a anthu mu ndondomekoyi. Zambiri mu lipoti la Madalitso Mhango. Boma linakhazikitsa ndondomeko ya mtukula pakhomo ndi cholinga choti manja omwe ndi ovutika achoke mu umphawi komanso kuti miyoyo yawo ipite patsogolo. Ndondomeko ya mtukula pakhomo ili maboma osiyanasiyana kuphatikizapo boma la Dowa. Poyankhula pomwe amayendera omwe akupindula ndi ndondomekoyi m'boma la Dowa, wachiwiri kwa nduna yoona za chisamaliro cha anthu a Martha Mzomera Ngwira ati ndi okhutira ndi momwe maanja akupindulira ndi ndondomekoyi. A Ngwira anaonjezera kuti boma likuwunikiranso zokweza ndalama ya mtukula pakhomo ndi cholinga choti miyoyo ya mawanjawa itukuke. Anthu amene akupanga benefit kuno aliko ambiri, ndiye ndakhutira kwambiri ndi mmene ntchito ikuyendera kudowa kuno. Komanso ndingofuna ndimuyamike president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene akuyikapo chidwi kwambiri kuti mtukula pakhomo upite patsogolo. Komanso ngati ku unduna wanga tikayesesa kuti nambala ya anthu amene akupanga mtukula pakhomo ipite patsogolo. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya boma la Dowa, Andamiwe Msisya, apempha undunawu kuti uwonjezere chiwerengero cha anthu omwe akulandira mtukula pakhomo ponena kuti mawanja ambiri m'bomali ali pa umphawi. Iwo ati manja omwe ali pa umphawi 10 okha pa 100 aliwonse ndi omwe akupindula ndi ndondomekoyi. Timafikira 10% yokha ya anthu ali kudowa kuno, pamene tikaona anthu ovutika tikawerengera ndi opitirira 10% ya population, koma chifukwa chakuti malingana ndi mavuto a ndalama zimene timakhala nazo sitingakwanitse kufikira wina aliyense. Koma kukanakhala kotheka, tikanakonda ikanakhala kuti nambala ya anthu opindula isakhale 10%, koma tipitirireko apo kufika pena pochulukirapo. Mmodzi mwa opindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo, Akhumbize Kachikumba, ayamikira boma kamba ka ndondomekoyi ponena Ponena kuti ithandizira kutukula miyoyo yawo. Ineyo nambarere kulandira mtukula pakhomo panopa, nikuthokoza chifukwa ndagulako ka mbuzi, ndagulako ka nkhumba. Ndezi ziniona kuti zitapitilira, wanthu wambiri tirani tirukuka. Boma la Dowa likufuna kufikira manja 19,000 omwe ndi ovutikitsitsa ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo. Padakali pano manja oposa 16,000 omwe ndi ovutikitsitsa ndomwe awalemba mukaundula wa ndondomekoyi m'bomali. Madalitso Muhango, MBC, Dowa. Boma layamikira mgwirizano wa Malawi Scotland Partnership kamba kupititsa patsogolo ubale komanso ntchito zachitukuko pakati pa mayiko awiriwa. Mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi walankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wapachaka wa bungweli. Nayi Olive Phiri ndi nkhani yonse. Mgwirizano wa Malawi Scotland Partnership, MASP, anawukhazikitsa mchaka cha 2005, ndipo cholinga chake akuti mwa zina ndi kuthandizira kulumikizitsa mayiko a Malawi ndi Scotland pa ntchito zosiyanasiyana. Polankhula pa msonkhano wapachaka wa mgwirizanowu, mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Justin Saidi anati kudzera mu mgwirizanowu, dziko la Scotland limathandiza dziko la Malawi m'magawo amaphunziro ndi umoyo, mwa zina, zomwe ati zathandizira kubweretsa kusintha m'miyoyo ya Amalawi. Asaidi kenako anapempha mabungwe osiyanasiyana omwe akugwira ntchito ndi a Malawi Scotland Partnership kuti aonetsetse kuti akutsata ndondomeko za chilungamo pofuna kukwaniritsa chitukuko. Nthawi zambiri support ngati imeneyi imazera ku mabungwe osiyanasiyana. Tiwapempha kuti azigwira ntchito yawo moyenereka, pasakhale kusokoneza makobiri, koma ndalama zimene akupasidwa azigwirise moyenereka ncholinga choti atikhulupirire ndi kuti atha kumatipatsa zambiri. Mawu ake, wapampando wa mgwirizanowu a Phoebe Chifungo anati ngakhale anakumana ndi mavuto osiyanasiyana kamba kakusintha kwa nyengo, iwo akwanitsabe ntchito zambiri zikuluzikulu. Pamene tikukamba tsopano za zaka 20 ku Malawi kunoku, tikusangalala kwambiri chifukwa cha ubale umene uwu, umene ifeyo ngati Amalawi tapangapo phindu, makamaka pa nkhani ya kulumikizana. Taonapo posachedwa apa, tinaona first minister kuchoka ku Scotland kubwera kuno ku Malawi October yemwe 2025 yomweyi, and umene kusonyeza ubale pakati pathu. And mbuyo mutakhalanso tikuona kuti ma president akuno ku Malawi akunyamuka kupitanso kuchani, kupitanso ku Scotland. Mu uthenga wake omwe anatumiza pakanema, nduna yayikulu ya ku Scotland a John Swinney anati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana. Mgwirizano wa Malawi Scotland wakhazikitsanso ndondomeko ya ntchito za chitukuko ya zaka 5 zikubwerazi. Msonkhano wa pachakawu unachitika pamutu wakuti "Zaka 20 za dziko la Scotland m'Malawi, tsogolo la dongosolo la aliyense". Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Boma lasankha akuluakulu ena oyendetsa kampani komanso mabungwe a boma. Malinga ndi chikalata chomwe mlembi wamkulu wa boma watulutsa lero a Justin Saidi, mabungwewa ndi Pharmacy and Medicine Regulatory, Malawi College of Health Sciences, Malawi Blood Transfusion Services, Central Medical Stores Trust, Medical Council komanso Nurses and Midwives Council of Malawi. Wapampando watsopano wa Pharmacy and Medicine Regulatory Authority ndi a Charlotte Misoya. Membala abungweli ali motero: Professor Adamson Mula, Cecilia Tembo, Patrick Gwedeza, Dr Wachimota Phiri, Dr Patrick Chikungwa, Kenneth Lipato, Elos Lodzani komanso Mai Ruth Kasalika. Anthuwa ndikuphatikizapo mlembi wa zaumoyo komanso mlembi woyang'anira kampani za boma. Malawi College of Health Sciences, wapampando wake ndi Andrew Gunda ndipo wachiwiri wake ndi Mbusa Charles Mawaya. Mamembala atsopano ali motere: a Martha Makwero, Council Luciamo Mikies, Dr Albert Mwafongo, a Rose Kapaizi, Dr John Mponda ndi a Chance Kamba. Mamembala ena ndi mlembi wa zaumoyo ndi ukhondo, mlembi wa zamaphunziro ndi mlembi wa zachuma. Board ya Malawi Blood Transfusion Services, MBTS, ili motere: Dr Grace Chiudzu ndi wapampando wa MBTS ndipo mamembala awo ndi awa: Dr Yohane Mlombe, Dr Precious Makondi, Dr Mercy Mkandawire, Hilarious Nampota, Sheikh Faisal Kasam, Counsel Burton Mhango ndi Mbusa Chimwemwe Mtuwa. Mlembi wa zaumoyo ndi mlembi wamkulu wa Malawi Red Cross Society alinso mu komitiyi. Akuluakulu aku Central Medical Stores Trust ndi awa: Ambaluso Banda, a Elube Chienda, Dr Patrick Kamalo, a Tadala Hamisi, Avuso Tembo, Dr Kelita Kamoyo, Dr Philos Bonongwe ndi Ahape Makala. Komiti ya akuluakulu oyendetsa ntchito za Medical Council of Malawi ili motere: wapampando ndi Dr Thandi Mabedi, ndipo mamembala awo ndi a Dr Kondwani Kawaza, Dr Agnes Moses, Dr Jesse Namalika, Dr Peter Chimimba, Dr Gladys Gadama, a Green Mwamondwe, a Solomon Chomba, a Philip Chilemba ndi a Silas Mkandawire. Ndipo pomaliza, akuluakulu atsopano a Nurses and Midwives Council of Malawi ali motere: wapampando ndi Dr Martha Masamba, ndipo mamembala awo ndi awa: a Angela Chiocha, Professor Chris Kaponda, a George Nkhoma, a Mafunanse Longwe, a Haj Dayton, a Shouts Simeza komanso Dr Chimwemwe Mula. Nyumba ya Malamulo yavomereza bilu yosintha lamulo loyendetsera ndondomeko ya ndalama za mthumba la chitukuko cha m'madera, CDF, kuti ikhale thumba lovomerezeka. President akavomereza kusinthaku, unduna wa zamalamulo wokonza malamulo oyendetsera thumbali, kenako aphungu akambirana kuti Nyumba ya Malamulo ikhazikitse ngati lamulo. Ndondomekoyi cholinga chake ndi kuyika malamulo amphamvu oyendetsera thumba la ndalama za chitukuko cha m'madera la CDF, komanso kuonetsetsa kuti zonse zokhudzana ndi thumbali zikuchitika poyera komanso ndalamazo sakuzisakaza. Nduna yoona za maphunziro a Bright Msaka yatsimikizira aphungu kuti maphunziro aulere ku sekondari akayamba January 2026, boma lizidzapereka ndalama zokwanira zoyendetsera sukulu za sekondari komanso ogwira ntchito msukuluzo. Iwo alankhula izi pamene amafotokozera aphungu cholinga chomwe boma likuyambitsira maphunziro aulere msukulu zonse za sekondari za boma mdziko muno. Iwo ati mbuyomu ophunzira ena akhala akulephera kupitiriza sukulu kamba kosowekera fees, zomwe zimabwenzeretsa mbuyo masomphenya okhala ndi chiwerengero chokwera cha nzika zophunzirira mdziko muno. Mu statement yanga yomwe anthu akhala akuyiyembekezera, ndipo ndine wokondwa kuti tayipereka mnyumbamo tisanatsekere parliament mawa, ndiyo tanthauza kuti secondary school ikhala yaulere mmene analonjezera a President athu, Professor Arthur Peter Mutharika, ndi mu manifesto yathu ya DPP kuti secondary school ikhala yaulere kuyambira pano. Zija amayitanisa a MANEB kuti zamayeso khala ma subject angati, zonse zija anthu samalipiranso. Zoti khala chithunzi cha ID samalipiranso. Government ipereka ndalama ku MANEB kuti azitha kupanga zimene zija, malo motiyitanisa ndalamazo kwa makolo kapena kwa ophunzira. Kuyambira 1 pa 1 January, ndalama zonse zimene amalipira ana as development fund, kaya ku community, kaya kuti, zonsezo samalipira kuyambira pano. Kuyambira pano sukulu ndi yaulere. Chifukwa cha budget, tionesesa kuti pofika pa April 1, tikangopanga budget imene ikubwerayi April 1, onse amene amalipira boarding fees, amagona komweko, amadya komweko, azikagona zaulere, azikadya zaulere zolipidwa ndi boma. Omwenso amene ali ku open school, kuyambira pa January, sorry, pa April 1, school ya open inso ikhala yaulere. So zofunikira ndi zimenezi kuti mwana aliyense Malawi muno aphunzire, ndipo mmene ananena Professor Arthur Peter Mutharika, sikuloledwa kuti kholo lisunge mwana pakhomo pomwe skulu ili yaulere. Bwalo la milandu mu mzinda wa Lilongwe likumva pempho la belo la yemwe anali mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino, a Colleen Zamba. Azamba akuwazenga mlandu ogwiritsa ntchito ofesi yawo molakwika polemba anthu 300 ntchito mboma mosatsata malamulo. Azamba anamangidwa Lachitatu mmawa pomwe amatuluka mdziko muno kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe, ndipo akhala mchitokosi kwa masiku 2. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tiye tionenso. Takulandiraninso masanano mu nkhani zathu. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha apempha anthu komanso mabungwe kuti azipewa kuchitira mtopola kampani zomwe zikuchita ntchito zachitukuko m'madera mwawo. A Mwanamvekha anena izi posachedwapa pomwe kampani ya Portland imatsegulira factory yopanga simenti ku Balaka. Iwo anena izi kutsatira malipoti akusamvana komwe kunalipo pakati pa anthu ndi akuluakulu a kampaniyi. Tili ndi wolemba nkhani wathu Elin Chimoyo, ndipo iyeyo afotokoza zambiri. Waswera, Elin? Ndaswera. Kodi choyamba chinachitika ndi chani kuti nduna inene mawu amenewo? Okay, chimene chinachitika ndi chakuti panali kusamvetsetsana pakati pa ena mwa anthu a m'madera ozungulira kumalo amene fakitale imeneyi yatsegulidwa. Ena mwina kamba ka kusamvetsetsa amene ntchito za chitetezo pa ntchito zimayendera, kutsatira mwina malipoti a anthu ena amene anavulala nthawi imene amagwira ntchito, mwina samazimvetsetsa kuti mwina zimayenera kuyendetsedwa motani. Nda ena amapeza kuti motsogozedwa ndi ma CSOs kapena mabungwe ena amanyamuka kufuna kukapanga mwina ngati zionetsero kumalo kuja, kuonetsa kusakondwa kwawo pa zimene mwina zamva zimene zachitika kumeneko. Enanso kunali nkhani yake kuti chifukwa kuti ndalama zimene analandira zachipukuta misonzi, chifukwa kuti malowa amene amanga ku fakitali yawo anali kuti ndithu panali midzi. So pano ena ndalama imene adalandira ija sanayigwiritse ntchito moyenerera. Ena sakumvetsetsa kuti ndalama yakalandira ndiyo kuti mwina yathandizira kupezera malo pena, komanso mwina adziyambire ka business ngati kuli kotheka, ngati ili yochuluka. Ena amaona ngati kuti ayi, ndalama ija ndikuti azipitiriza kulandirabe. Ena ifoti ndalama ija anadya, amapezeka kuti akubwereranso kufuna kukayamba kuvutitsa ku kampani kuti ayi, mwina tifunanso chani, ndifuna malo anga, iye ayi, mundionjezerenso ndalama. So zinthu ngati zimenezi zimene zinapangitsa kuti pazikhala ngati pali timapokoso pakati pa anthu ena ozungulira komanso anthu ogwira ntchito kumalo kuja, kusonyeza kuti kusamvetsetsa kwa zinthu ziwiri zitatu kumene kumabweretsa timaphokoso timeneti, zimene anthu anati ayi, izi zikuyenera zithe, pakuyenera pazikhala kukhalirana bwino pakati pa anthu amadera ozungulira fakitaleyo ndi anthu amene akugwira ntchito fakitale imeneyi. Kodi mkhalidwe woterewu umakhudza bwanji chitukuko? Mkhalidwe woterewu uli ndi kuopsa kwake. Kuopsa kwake ndikokuti tikayang'anira mwina kampani ngati imene ili Portland, si kampani yokuti yangokhala mweyo yokha kukhala yakuno yayi. Muliso masheya ndithu anapanga ubale ndi mgwirizano wa kampani ya ku China imene ndithu agwirizana limodzi ndikuyika ndalama zawo pamodzi, kutenga ka kugwiritsa ntchito kani ngongole imeneyo ndikupanga factory yayikulu ngati imene apangira muja. So ma investor amene akubwerawo, kapena kuti anthu amene akubwera kuchokera maiko ena akunja kwa dziko lino kudzamba ntchito zawo, akamabwera kuno amafuna azikhala ndi chiyembekezo ndi chilimbikitso kuti kumene akugwira ntchito akagwira ntchito moyenerera, kuli malo, kuchitetezo chokwanira, kuli zinthu zina zizonse zimene angafune zokwanira, kamwina kamukakhala mdzikomo kuti kandi za misonkho ndi zoyenerera bwino. Tsono anthu akambochita zinthu ngati zimene zija zimapereka chiopsezo kwa anthu amene abwera kudzayambitsa ntchito zawo muno, komanso zimakhalanso zobweretsanso mantha kwa anthu ena amene ali ndi chidwi chofuna kuyambitsa ntchito zawo muno, kuti aone kuti I think dziko ili tikaonetsetsa mwina sitingathe kukagwira ntchito bwinobwino. Komano mongowunikiranso zimenezozo ndi zina zimenenso anduna Mwanamvekha anafotokozera. Okay, kodi ntchito za fakitale imeneyi nzofunika bwanji kwa anthu aku Balaka komanso dziko lino? Ntchitotu za fakitale imeneyi zili ndi kufunikira kwakukulu. Ndipo ndizofunikira kwambiri chifukwa kuti tikayang'anira pa anthu akumeneko zithandizira kuti ntchito zachuma ku Balaka zikhale ngati zipite patsogolo, osangotinso ku Balaka kokhako komanso kwa dera limene lili limene kwakhazikitsidwa fakitale ija, chifukwa zikutanthauza kuti anthu amene agwira mmene muja ntchito ndi ochuluka, azifuna nyumba zoti azigonapo, nyumba zoti azikhalapo ndi Business. manja awo, azifuna mwina zinthu kandi sopo kandi chani, zinthu ngati zimene zija zipangitsanso kuti anthu akhoza kupeza mwayi otsegula mabizinesi, mabizinesi a magrosari, mabizinesi a okhudzana ndi kumachita kukhala tingati chani, eni nyumba amanga nyumba zawo kuti anthu aja azitha kukhalamo. Pa tikayang'anira pa dziko la Malawi palinso kupindula kochuluka chifukwa ndikuti tipindula mukuyang'anira zinthu ngati kupeza ndalama zakunja, chifukwa tizipezeka kuti ti kutumiza simenti wathu kumaiko akunja, tipeza ndalama yakunja imene tikuyifuna kwambiri mdziko. Forex. Tipeza forex. Tiyang'anirenso ndi kuti so tikayang'anira kuti pakati apa simenti amavuta mdziko muno. Sono kubwera kwa factory imene kupangitsa kuti chiwerengero cha simenti amene akupangidwa mdziko muno chikwere. Chiwerengero chija chikakwera zikhozanso kuthandizira kuti mitengo itsike, chifukwa ndi kuti khala kuti kuphatikizira simenti amene akupanga amene wa Portland, amene akupanga a CPL komanso a Shayona, ndikuti dziko lino lili ndi simenti ochuluka amene zipangitse kuti chinthu chija chikupezeka, ndi chikhalaponso nanga ngati chifukwa choti mitengo zikhale kukwera, aliyense afuna kuti agulitse, ndi mitengo ija ikhoza kukhala ngati Itsikirako. itsikirako. Then ndi zinthu zoti zili ndi kuthandiza kwakukulu chifukwa tikayang'ana kutsika kwa mitengo kupangitsanso kuti ntchito za zomangamanga zipite patsogolo ndithu. Ndathokoza, Ellen. Zikomo. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Ellen Chimoyo, mmodzi mwa atolankhani wathu kuno ku MBC. Mu chaka cha 2020, pamene chipani cha DPP chimatuluka mboma, ngongole yomwe dziko lino linali nalo ndi maiko komanso mabungwe inali pa 4 trillion kwacha. Koma patangotha zaka 5 zokha mu ulamuliro wa chipani cha MCP, ngongoleyi yakwera kuchoka pa 4 trillion kwacha nkufika pa 21.6 trillion kwacha. Izi zachititsa kuti ndalama zomwe boma limalipira ngati chiwongoladzanja pa ngongoleyi zikwere kuchoka pa 250 billion kwacha nkufika pa 2.3 trillion kwacha. Mtolankhani wathu Trust Office akufufuza zambiri za nkhaniyi. Mfundo yayikulu yomwe chipani cha DPP chinalowera mboma inali kukonza mavuto azachuma omwe dziko lino lakhala likukumana nawo kwa zaka zapitazi, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kusakhazikika kwa ndalama yakwacha komanso kuvuta kwa mafuta agalimoto. Ngakhale boma la DPP lasintha zinthu zina litangolowa, vuto lakukula kwa ngongole yomwe dziko lino lili nalo ndi maiko akunja komanso mabanki mdziko muno likuoneka kuti ndi vuto lomwe likusokonezabe kayendedwe ka chuma komanso ndondomeko ya chuma yoyendetsera dziko lino. Ichi nchifukwa chake mtsogoleri wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, anadandaula za vutoli atakumana ndi akuluakulu a bungwe la International Monetary Fund, IMF. Malinga ndi ripoti la African Development Bank la chaka chatha, dziko la Malawi likufunika kuwunikanso ngongole yake ndi maiko ena komanso mabanki kuti mfundo za ngongoleyi zifeweko, kamba kuti ati kupanda kutero dziko lino silikwanitsa kuchita ntchito zachitukuko. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka ati ali mchikhulupiriro choti zokambirana zomwe akuchita ndi mabanki a mdziko muno komanso ena omwe anabwereketsa ndalama ku boma zibala zipatso. A Mwanamveka atsindikanso kuti kubweretsa kwa misonkho ina kuthandizira kuchepetsa vuto la kuperewera kwa ndalama zoyendetsera ndondomeko ya chuma. Choyamba mwina tionesese kuti tikutolera ndalama zochulukirapo. So ma tax imene tapanga a measure aja, komanso ma revenue measure tapanga aja, ncholinga choti mwina titolere ndalama zochulukirapo, tichepese mati deficit, budget deficit imwe tinayo. Fa tikamachepesa budget deficit, ndiye kuti mwina tiyamba kutolerako ndalama zomwe tingathe kumagwiritsanso ntchito, osati kungolipira ma salary okha kapena kulipira pension, komanso titha kugwiritsa ntchito ndalamazo kupanga zachitukuko. Ngakhale ayamikira boma kamba ka mfundo zomwe likutsata pobwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake, mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network, MEJN, a Bertha Phiri, ati kukhwimitsa lamulo lomwe boma linayika kuti anthu mdziko muno asamatuluse miyala. ya mtengo wapatali popanda kuyikonza zili nkuthekera kuthandiza boma kutolera ndalama zochuluka. Pompano mmejini tinali ndi mkumano umene ukuonetsa kuti ngakhale ban ija yachitika, koma zambiri zikuchitikabe. Tidakaluzabe miyala ya mtengo wapatali, ma illegal miners akubwerabe, anthu opanda ziphaso kapena kuti ma certificate. So kuletsa kuja tikuyamikira, komano pachitike ntchito ina yokapereka kalondolondo kuti kodi zimene taletsazi zikuchitikadi. Koma poyankhapo pa nkhani, nduna ya zamigodi a Jean Mathanga ati boma liyamba kukhwimitsa lamulo loletsa kutulutsa miyala ya mtengo wapatali posachedwa, ponena kuti izi zikufunika kuwaphunzitsa bwino anthu mdziko muno komanso kukonza njira zogwira nawo ntchito kuti aliyense apindule. Chifukwa Malawi muno amene apatsidwa chitetezo chogula golide ndi Reserve Bank yokha ndi Mammiko basi. Komana kumabwerera kumadzatani, kumadzagula, ndamene akupangitsa kuti no anthu athu apitirize kumatani, kumakumba golide uja. Kwationa kuti kangoaletsa tisanapereke misika ife ndiyo sizithandiza. Ndiye tikakhala tayika m'magulu muja, tipanga misika pafupi pafupi ndikumene akukumba golide uja, cholinga choti adzikumba golide uja nkumagulitsa ku kampani yawo yakumalawi kuno, Mammiko. Kuthana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo, monga kusowa kwa ndalama zakunja, kuchepetsa ngongole zomwe dziko lino lili nazo, kusowa kwa mafuta a galimoto, mwa zina, si mavuto oti angathe kwa kanthawi kochepa. Izi zikufunika kugwirana manja ngati dziko, monga kulipira misonkho moyenera, kuwunikanso ngongole yomwe dziko lino lili nalo mwachangu, komanso kuyesetsa kuti ntchito za migodi mdziko muno zikupindulira eni nthaka osati anthu obwera. Izi nzothandizira kuti boma lizitolera ndalama zochuluka. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino yachisodzera ya masewero a chess yanyamuka kupita mdziko la Zimbabwe komwe ikatenge nawo mbali mu mpikisano wa maiko amuno mu Africa. Mpikisanowu uyamba pa 7 mpaka pa 13 Disemba mu mzinda wa Harare, ndipo timu ya Malawi yapita ndi osewera 16. Timuyi yalimbikitsika pamene dzulo banki ya National yapereka ndalama zokwana 12.4 miliyoni kwacha. Tikuzindikira kuti chess imapanga create anthu kapena kuti atsogoleri amawa. Chess imathandiza kuganiza komanso imathandiza kusolva zinthu. That's why tathandiza Chess Malawi. Chiyembekezo chathu ndichokuti ana amenewa abweretsa ma medal ku Malawi, imene idzakhale kuti tonse Malawi muno tidzakhala anthu osangalala. Tili osangalala chifukwa chokuti takhala ndi malingaliro kuyambira kale kuti ana athu amene achita bwino kumuno ku Malawi tiziwapanganso expose ku mipikisano ikuluikulu yakunja, kuti pamenepo titha kuyeza bwino mphamvu zawo akasewera ndi ma player oma akatswiri ochokera m'maiko ena. Inu mukudziwa bwino kuti Africa Youth Championship imakhala kuti maiko onse a mu Africa amapangidwa invite kuti akasewere kumeneko, ndiye kuti ana athuwa kumeneko akakumana ndi ma players kapena akatswiri amphamvu ochokera mu maiko onse a mu Africa. Ndiye chimenecho ifeyo nchotisangalatsa. Ndi nkhani imeneyi tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana ano. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Phoya. Mukhale ntsiku lopambana.